Чызджыты клуб мини-футболӕй «Динамо» Дзӕуджыхъӕуы ӕрлӕууыд стыр футболмӕ фӕндагыл. Ӕхсӕз чызджы ацӕудзысты ахуырмӕ Стъараполы Олимпаг резервы училищемӕ. Ахуырадон уагдоны цӕттӕ кӕнынц дӕсны спортсменты. Рауагъдонтӕ свӕййынц спорты дӕсныты. Сӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъаруджын, цырд ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕм чи тырны, ахӕм фӕсивӕд. Ерысты размӕ спортсментӕн сӕ уаргъ фӕфылдӕр вӕййы, фӕлӕ хъаст нӕ кӕнынц. Куыдзиаты Аринӕ футболӕй хъазы ӕртӕ азы. Командӕйы капитан ныфс дӕтты се ппӕтӕн дӕр. Уӕлахизмӕ тырнындзинад чызджытӕ нымайынц ахсджиаг миниуӕгыл. Тынг бацин кодтам, чызджытимӕ нӕ Олимпаг резервы училищемӕ кӕй ӕрвитынц, уый куы базыдтам, уӕд. Уый нын дӕтты ног фадат, хъӕуы нӕхиуыл кусын, архайын, фыдӕбон кӕнын, цӕмӕй фидӕны нӕ бӕллицтӕ нӕ къухы бафтой. Аринӕйы стырдӕр бӕллиц – футболы дӕсны тренер суӕвын. Олимпаг резервы скъола ӕвзонг спортсменты авналӕнтӕ кӕны фылдӕр. Суинаг футболисттӕ дӕр ӕй уый ӕмбарынц. Мӕхъиты Дзерассӕ тренировкӕ кӕны афӕдз. Сентябры ацӕудзӕн училищемӕ Стъараполмӕ. Йемӕ араст уыдзысты ноджы фондз чызджы. Вначале я вообще не верила то, что я смогу заниматься. Фыццӕгты мӕ нӕ уырныдта, ардӕм цӕуын мӕ бон уыдзӕн, уый. Хъӕуӕй цӕуын мын зын уыди. Ӕнхъӕлдтон, нӕ мӕ райсдзысты. Уый фӕстӕ нӕхи бафӕлвӕрдтам ӕмӕ нын рауад. Тынг хорз командӕ дзы ис. Коллективимӕ кӕрӕдзийы ӕмбарӕм. Нӕ тренерӕн бузныг зӕгъӕм, ахӕм фадат нын кӕй радта, уый тыххӕй. Алы тренировкӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсы тренер. У нас достаточно высокий уровень. Не мвӕзад у бӕрзонд, ууыл дзурӕг у фондзӕй уӕлдӕр лигӕмӕ нӕ кӕй фӕхуыдтой, уый. Ӕхсӕзӕй ма ноджы ацӕудзысты Олимпаг резервы ахуыргӕнӕндонмӕ. 2008 фарӕстӕм азы гуырд спортсментӕ та ӕнтыстджынӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы финалмӕ. Скъоладзауты хсӕн чемпионат ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Училищӕйы чызджытӕ бакусдзысты сӕ профессионалон миниуджытыл, сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕндзысты. Фӕстӕмӕ куы сыздӕхой, уӕд та сӕ зонындзинӕдтӕ фӕхай кӕндзысты, спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Гӕццӕуонты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.